Enka heyamo kurwa material mugonga igotoke wodi abo chitendere ensemo ebunge abo machoge chache county Kisii nigo yasokire na kuruko boya gochia se bali babwata moyo bugwanja kubakonya erinde umwana obaserieta Brian Ogari oyo orwarete korendo koria buyake gimasa matemo manna KCSE omwaka oyeta na konyore grade kia A- kibwate chi point 52 na isano na isato kurwa se skuru yabamura ya Kisii. Brian nigarire kirenga kyogochia gokoria buya na gosomera obonyagitari na gotumanya murikito Wycliffe Orenge. Magega ya matemo manene a KCSE yo mwaka wa 2025 wasokirwa bene chitariki kiando mutinyo mutangani omwaka oyo emegane menge yabereke gokorwa iguru yabarakibwa baria bakoreta buya asa matemo ayo korende ase kenyero kya material mugunga ewodi ya muyabunge omochoga chache county ya Kisii asenka yaye omong'ina Josephine Ogari aiganigo omoganoreo omwana Brian Otara oyu asobogima bwaye obeire gagwetera mange asenga nchoborere bwaye bwokoyagia koroiboretwe magega yemitingeto ase efamily eyeiga nyasaye nansineti na abana batano korende omwana oyomo nabwate challenge obeire ogotwara challenge yoborwaire. Majina ni Brian Otara Ogari, ni mtoto wa Mr. Jacob Omori Ogari na Josephine Nyabonyi, mtoto wa 4. Nilikuwa nikiugua ugonjwa wa eczema tangu totoni, ilikuwa ikinisumbua sana. Korengana na ngina Brian oboroire obwo nigo bwachagete bune biaye abwo ase achagete kwegwa mariogo nonye naye kigusi korende tibwachi gosira oboroire obwo amenyere na borabo ase myaka 19 kiana nake kiagereta agaseri school au asobobona nigo arambokerie abarokigwa bande oboroire obwo ase challenge eyo engosi yaete linkia gabete ogochaka korwara kerarenge 3 months old oruchinga kiechio achagete korwara narwarete sana tugakagera ande ng'a norwaye egekogera ekera arwarete igarenge kweyagi ase omobere oye are kweyagi mpaka oiteka amanyinga tugatema komorigeria amariogo na komosiberia korende tagwena ekera achaka esukuru academy ekoroku Excel Academy erari junction ya kwenda Nyamache akaenda ororo almost etamu eyemo ekera ari agenderete kogenda eripoti ekarwa ororo egoteba ng'a omwarimu otebire ng'a omwana oyo andake nabo arabaisi kwambokeria abana bande oborwaire tukagive up tugateba na omogaka ominto tugateba yaya bono akobera isiko tobe tokomorwaria okogwena tochi tomoire esukuru. nonye nabo omwana Brian nigare omwana omong'ane kigima asa matemo a KCPE niganyoreta magisi aitenete kimenye nego korangeri ase skuru yabamura ya Kisii National School abwo ase akoreta matemo mwaka oera na konyora grade kia A- yechi point 52 na isano na iseto nonye kerenga kia renge anyore A plane erinde achigosomera obunyagitari bono gwetera challenges ichi gabeire ogotwara ekera akoreta amatemo aye class 8 korwa oroche na Excel akanyora 407 ekera anyora 407 akarangeria Kisii school na Kisii school obeire ogwetera the same challenges even teachers baye mbaroche shida arwarete nyora na abana nigo bakweboria ng'a nki ekegosi despite the challenges gwetera chinguru chia Nyasaye omwana oyo iga niga akora amatemo buya akaba okomaintain A- korende tari A- atagete iga atagete A plane and achi gokora medicine and surgery. enke bono nigo yasokire eri gosaba ogosira erinde omwana Brian asomera obunyagitari na gwikerania endoto yaye Nikipata kuwa daktari nitafanya research, nitafute dawa ya huu ugonjwa eczema. Watoto wengine wenye wanaweza zaliwa wakiwa na huu ugonjwa isiwasumbue hadi siku mingi, na ningependa kusomea udaktari. Hivyo ningeomba kama kuna mtu angeweza kunisaidia kupata scholarship niende nikasomea udaktari ili niweze kutimiza ndoto zangu.
bono niko yatigira saba samaria baya bonsi bakubwaterana na barai gwecokia elinde bakonyo mwana Brian elinde ikire ndoto yaye ingoripotera Nsoko TV ko Matielio Mugonga nsemo yebunge ya Machoge cha County ya Kisii Eritrea ne Wycliffe Orenge.